tau tua mama venga le white beds and furnitures mau boy nga double single king size bed in the tau ta fenga I mo fa soa mau foi no forma lau anga ta mo le fa to ina lo mo to lo I would turn off why I feel my white beds and furnitures in 212 Preston Road Otara development will take for all what tasi lu all what tolu tasi va tolu the white beds and furnitures affordable prices for happy customers. After tele la visio tatu tunu mo le taria ina o tatu le tatu Samo TV talasi ma le tatu Samo re tala ave ya so taitasi manu tele o fai valo filima ai mai so la tapo ina Samo ya na eva kapana lalo ya awane ngale to hefa mai ya yado in falta vale ole monoker kan se full station road east ben road ma fai so son mo oi fat ko ino so sa tere ta vale 50 mai ai tal kan ai mo la paketi so da ine lo sunga ya yado el telefoni na o ro tasi di mo fa o ro tasi di mo fa o ma to al monoker gas the full station road ben marvelous, and I'm a buffalo soldiers. One time for my warriors, my carriers, and I'm a buffalo. Yo, one time for my warriors, my last marvelous, and I'm a buffalo soldiers. One time for my warriors, my carriers, and I'm a buffalo. Yo, hey, solid, hey, all out for one, I fight for a baby. We are fight, stop rap, in the outlaw for back. Hey, guy, if I do, was sweet, super bad, I was sweet for young, I got for. Usuli fa alungo ale au kala o ele ko kinga mai na ba o ai mai se la ba ko o me au si no me mai polo ke so fati apa pa la ni le ma sa fe au di si ka ka ba ki o ke le ko ya ai ma o la ba o si ka ba de ki ko ba ko se ba fa o pese te ti lo ko ai lo mi moi ma mo ele ke ko ya lo e oi ai mai wo ya le au le ko boy pa asala bo be pa ni roi Buffalo, avoid Buffalo, avoid. Fight me go there, big on me, and you can my teeth, so you can look over the big boy. You say, come on, one time for the warriors, and I'm a Buffalo soldiers. One time for my warriors, my carriers, and I'm a Buffalo. Yeah, one time for my warriors, my last marvelous, and I'm a Buffalo soldiers. One time for my warriors, my carriers, and I'm a Buffalo. Yeah. Popping the parties right here. Respect it now, you're the player of the year. We can sip champagne and wine in the box. You gotta have what you like. I won't run the dog. Go ahead and try to wait and that we need by more. It's all compliment you on 45-4. The time is so dirty, you better leave it for the bars. Bring your girlfriend, you ain't gotta drive them off. Take them to the lens and they could all get lost. So they magnificent, something like Riva Ross. I pull up in the club, I like the car, popping all the bottles you don't see it. Set them on, do you wanna clear? Would you like the brown? Go ahead and try to wait just to bring another round. Alfa Samoa so watu mpele. Wale tutua ala wana hiyo video tal abio fati mni ile fitua solva ya so. Usu fight ula yaso. Fa fonga iba salonga a video tal abio lungo wana fa so ta inga live stream. Wale www.lopaytvradionews.com. Fa fonga musika su floi musika fa ono ponei tana po ole palomoa. Pesi fale nganu mo fo il pamna ata fale tueses. Sasani loa ile live stream ma le video tala ave www.lopaytvradionews.com. Faftai tele la visio tatu tunu mo le taria ina o le tatu le tatu Samo TV talasi ma le tatu Samo re tala ave ya so taitasi manu tele o fai valo filima ai mai so la tapo ina Samo.
taitasi ia whaaloano e netua o mai tato tapuani I whamaiha loa se o whapale na oe I la uhi I la
te ifo to atoli ma vivi'i ia o le tātou peselena mua tuina tu e te tala lua ia i fo'i le tātou polokalame ma le tātou mafutanga ia ua leva aso o tuua ia a o lea ua tātou toi mafuta ia e lunga le tātou ala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi e le nei fo'i a fia whatalo whatuai e le pa ia la silasi o si tātou tunuu ia i le tātou polokalame ia o le ewa vanga ma tau sala o le afiafi ua toe a matalia ina ua toe maua fo'i a wanoa ia e mamoli atuai le anganga whaafitai telefoi si tātou tunu o no le rosa ia a o whea ngai ia le au whai ngā luenga manisi fo'i o tiute ia maisi o tuatua noa sa whea ngai ai ia iei le tali tununga ia sa whaapena ina o na manuia whaasausonga si tātou tunu ia i la tau ia o e sa tautua ina atu le tātou a la leo le Radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia a o iei whai ngā mālo longa ia po o fuafuanga whaale ainga ia ai mai se foi o fuafuanga whaale ngā luenga ia o lea ua tātou toi mafuta ia ma ua iei fo le tali tununga ia o le a tātou mafuta tu le nei fo e tu la lea ua luasful minute ua te ainele i tu la e valu i le afiafi i New Zealand nei ia ai po le ala vale taimi o iai ia le vai pano o loo e maua mai iai le tātou whaasalalonga ia mana ia fo ilo whaailoa mai whaatalofa mai ia ma whaailoa mai po o whea le atunu o le lalolangi o loo e mafuta mai iai le tātou polokalame i le nei fo i afiafi ia e whaatalofa atu fo i pa anga masani a le tātou ala leo le fo i ua mau atu ia ua mafuta mai le toa tele ia o lo ua whaatalofa atu i le tausala ia Cecilia Ngango tuinga mala i le ngata i lea o le tausala ia Siniva Taifela Sua ia ai mai se foi o le tausala ia ana tele pasi a fesolai afuwai ia ai mai se ia o le tātou sui mai Sydney le sunga ia Filippo Leolahi ia le foi ua mau atu ua mafuta mai e le tatala ina aloa i ato le tātou polokalame i le nei fiafi i o le a tātou whai mea whaasolo o le musika lava la iwa i ele taltanunga i ale na o le afiafi o le asfareile ia mātou i New Zealand nei ia ma nei le tau o le nei aso ma whanawhana susulu mātangu fia le la ia telefo inisi fe au tāua ia matiu te sa fea ngai masi o tātou tunuu whai wālo filima e pei o na māsani ai ia le ua whaai uina i le nei fo i aso ia ai iei fo i la tau o lo fia ngai mga luenga le nei po ia tamala na o le musika ia le na iei sa taimi o iluma ia ona tu ina te fo i leo sina tātou ta maitala ia awalau tau whaafonga mai ma le tau mafuta mai tu sa fo i ma le whai malanga tu si o tātou tunu i Samoa ia o le mea le napi o le oso ma nei le na fo i le pe ata fo i mai i se malanga i Samoa ia o le talatala noa ia ma whaasoa te fo ini nai mea maali ni nai mea mātangofi e sa tawa ai iai ma ta whaalongo iai ia mo le se fulu ma le tasi aso lea sa asia si atuai foi i si o tātou tunu i Samoa ia iai sa taimi o iluma ia ona whaasoa atu lea ia le nei taimi ia talitonu o le musika lea e manao mia e le tātou tunu ia awa foi le manawa ai o ngā luenga ia e mese foi i lātou ia la ua whea ngai mga luenga i le nei taimi ia po whaasauni fo inisi ma lo le tau wātai ia ma lo le on sai whea au mga luenga ia ua sa o le tala a le usu tātou ia le iloa pe whaafean whaile tau singo nei o tātou a inga ia ai mai se foi o le tau singo nei whanau ia o nei mātua tau si foi ia le ngata foi le o le tau tuaina o le tūmalo na whinangalo e tutonu o whatawhaitau langa o lo whapenao na tātou au nā tuai o ia o le whaamalosi ia malo lava le whaamalosi ia o le tātou musika o le au nai ia au wafo i e vai vanga o le nei a fiafi ina ua luas fulma le tonu minute o te ai neili tu la e valu ia mātou i New Zealand nei I
O lea ua luas por male minute ua te ai nei le tu lai valu I nei I New Zealand. Ia e whaatalo whaatu I le pa ia mana mamalu se tātou tunu lea ua maua mai le tātou por kalame. Ia maolo mafuta mai foe. Ia le e vai vanga ma le tausala o le afiafi. I le afiafi le nei o le aso wharaile. Ia mana ia le malu a li Filipo. Tali tono lo o whapena foi o na manuia le mafuta mai si o tātou tunu. Ia I le tātou e vai vanga ma tausala o le afiafi. I le nei foi po le aso wharaile. O lea ua amatalia le tātou por kalame. Ia o wa wha ia si lewa o tātou te Ia ona o fe au lama ma ngā luenga tua ngia whale a inga. Ia ma tua ngia foi o le ngā luenga. Ia ai le tari tonunga o leo le a tātou mafuta le nei e fiafi. Ia ma tātou e vai vātua I se ia pa ia le tu lai se folo ia a to a tele lava le tātou au e vai va. Ia ma salo tau teo o tu lava le tu lai se folo ma le tasi. Ia o le a tai nātu le tātou pese le nei. O le tasi le nei pese a o le I whiangai foi ma fuafuanga. Ia o le pese le nei sa topa I le tātou atu nuu foi na ua whato au mai I tua le pese le puni ala va a foi lea. Ia o le a momoli atu ai la lo whaanga o le tātou poro kalame le vai vanga ma tau sala o le afiafi. Ia mo I lātou o malawa si o tātou tunu lea ua mafuta mai le nei tu la I le tātou poro kalame lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave. Ia ma le TV tala lasi le nei po. E momoli atu ai lo whaanga mo o tō o malawa. I'm too crazy, but every other girl you meet is too crazy. Pressure them other girls when nice enough. But you need someone to spice it up. So when you gonna call party? Come and rev it up like a Harley. Why is the best group always forbidden? I'll prove it to you now, doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I think you want white horses and carriage. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. Just
punia lava ma le tātou pesalana na le se anoa oe o te le lai loa. Ia whapenao na mamuli atua i lo whaanga o le tātou porokalame nei le vaivanga ma tau salo le afiafi mo le tātou utunu o lo mafuta mai i le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi le nei foi tu lao le afiafi. Whatalo whatu le sunga ia TJ Jesse. Ia, le ngata I leo le sunga ia Filippo leo lahi o lo mafuta mai ia I Sydney, Australia. Le tausala ia Cecilia Ngangu tuinga mala. Ia, le ngata fo I lea o le tausala ia Siniva o lo mafuta mai whatalo whatu le sunga ia Emoni Flo Fayumu Pete. Ia, le ngata fo I lea o le sunga ia Mena McCarthy Jones te Philly si Ilata. Le sunga ia Tinui June ia kopolo tunuu whatalo whatu lau sunga TC Crowley. Ia le ngata fo I lea o le sunga ia Gordon Sangapuru Tele. Le sunga ia Maria Fasino. Hi Maria. Ma lo le mafutamai lau sunga le tausala. Le ngata fo I lea o le tumaitai whaia onga ia Lika Noah. Ma lo le mafutamai mai mangele. Ia whatalo whatu fo I le sunga ia whainga me atilua. Ia o le sunga ia tua whale nua, sefo na tua ea lofa, ia le ngata fo I leo le sunga ia Naomi Koki Fitiao, ia e maise o le mafutamai le sunga ia Stowers Lena Henry, whatalo whatu lau sunga fo ala whaele, ma lo whaftai tele mo le mafutamai, ia le ngata fo I lea whatalo whatu lau sunga Eric Beto, o lo whapenao na mafutamai le tātou porokalame, le vaivanga ma tau sala inunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi I le nei fo I tu lao le fiafi ia lea ua to e luas puma tau minuto na tā leo le tu la iwa ia I mātou I New Zealand nei ia ma le tātou whaasalalonga I le nei fiafi sa I whai atu la tala le tu sa fo I ma le peselen tai nā tu nei a le puni ala vaa ia na oa siasi atu fo'i I si tātou atu nuupele I Samoa ia I le taimi leo le lotu tamaiti ia ma futa atu fo'i I ainga ia ma siasi atu fo'i le tinae pe una sa ia I Samoa e whai lala o tala na o le tele o la taimi na spend I savai whapea la fo'i lele asiasi mai I sale lolonga e whaisi whaatau ia manisi foi fufuanga o le winga e whai rau tala le aise vai pano tu sai le aise vai pano o pasi o taxis ia po private vehicles foi lato yes o le pese ale nei ole ku sai tu sai le ai ma se vai pano e te oso tu e te le whaafofonga I le pese no le matango fie o le nei pese ia o se me fia I se tātou watu noo. Ia, le whaafafonga le matango fia o le nei pese pe o le nāua o manatu e tai nātu ai. Ia, mo I lato uma ma se tātou watu noo lo mafuta mai. Ia, ono se pese matango fia whaamamo I loto. Ia, ma whauwhau no loto fo I ai. I se vaenga fo I lea te tango e tu whaafea ngai I ai upu o le pese. Ia, io te le sona tā ua ma sona o onga. Ia, masona o ngā fo I te whaafitau I nai. Ia, I se langona po ni whaalongona fo I. Ia, e fua lava le mea o iai. Whaatalo whatu le sunga ia ngafa. Lea o mafuta mai. Ia le ngata fo I lea o le sunga ia Seta Dasha Mua. Hashida. O so le ia malo seta. Malo le mafuta mai. Le ngata fo I lea o sunga ia ngafa. Ia ka lai lea fo ua mafuta mai le tātou porokalame. Ia, tātou eva atua ia mawhain tātou tala I Samoa. Io e aina ia o tala mana ia fia whaaso atu. Ia, o le nei fo I la taimi, mua tātou pa anga fo ia whatu a mafuta mai. Ia, ma lo whaafitai tele le mafuta mai, ia le pesele nei mai le Love King. Ia ata mai la ia ele afia filas foraile io ata mai io ia mo tato e vai da sto no mota malawa ia o e foi sa un io to fai so ia ata mai fai le mo io ata la ia
Ia lena, le Love King ma le tātou pesa lena ata mai, io e ata mai. Ia lena, whasolo atu pea le tātou musika. Ia, awa lava tātou e vai vanga o le e fiafi. O lea ua muna na loto, tula I am whaonga pesa io. Okay, ladies, now let's get information.
sala mai le punia lava ya le na ua tuina tu fo ia wala vai vanga si o tātou tunu o lo fa pena o na mafuta mai I le nei fiafi. Sa ia le manatu tuina tu sina tama I tala pupu lei o nai tala pupu vo ilea ia a o asiasia tu fo I si o tātou tunu I Samoa. E lua utala I le tūlanga lea o le I fo I lea si o tātou tunu umaleanga I atu I mautanga se ngase ina ua mai ia fo ia se tasi o le whanau ia o na matauanga I atu lea I le private doctor I Laloma Lava. Wa umalana le stalai ia si o tuanga ne malona ainga ia ona whapenalo na mātou atu e avatu ia te mai titila I titi ina ua mai e vane whaafonga si o tātou atu no e ala na whai o la utala ona o le tūlanga le ese le tele o le tūlanga le whasea ia po o le lei foi ai mai se lava mo tu sa foi walau I loa le tātou tunu tūlanga foi o iai le palemia ma le o la pi ia ma le tele o whaamatalanga o lo iai nei ai I lau foi mai tau ma lau tutilo whaatangata foi le media ia ona iai la le o lau whaasoa le o te whaasoa tuai I le taimi nei I le winga o lau tala ia e leo le lei atu langa o iai ia ona atu lea I le private doctor lea le mausa mātou o noa ia ona mātou ona mātou a ngai loa lea I tua sivi I le whale mai tele I tua sivi tu sai tolu I tu la tu titi a tolu male afa tolu I tu la ma le se fulu lima ngai atu I le luas fulu minute o whaatali le mātou numera ai numera fast fulu lima mātou ina o mātou taunu atu ua mātou taunu atu pe to e quarters fulu male tasi le tae ao ai tai fo le taimi e vai le mātou le fo mai si o wata li ile na mātou woe ave quarters fulu tasi tu sa su ele mātou pepa it took 10 to 15 minutes ia mātou mai le mātou nofo e whaatali fo I tua le outpatient ia ona anga ia tule anga I o le nurse e vai le fo mai tausi mai ia na umalea to mai foi to e whaatali ia mo le avanoa e vai ai le doctor o le winga lai whai lau tala ia masalo pe ia o I meromoa le emergency le a tātou ia ai e mo ia alai e ia fo ia tangata fo ia watu asiatu ia mātou whaatali lea tusa e o lo watali I mautia o e ave lo watali I le fo mai ia ua over 3 hours o mātou whaatali mo mātou avanoa ona mātou wo atu lea o mana vai le nurse ona toe whaatonu lea mātou I leisi potu mau te whaatali ai le whaasolonga lea ngai o le doctor o lea lawa e whai lea mi o le lea I lau lea mai tauna au au lea mi o le mānaia lea whai a le māsani io ia lea ila e le whai asa o tala ona ua whaapea o te upuleanga ina ia ngā luenga o lo whenga iai ia po o whaapea fo ua whaapitoa po ua whaapitoa na I au nā lea tua tu sala e tau nu atu le isi whaiwhi au te leiloa malona whale tua ia o lewa lewa na mātou sau whai whaatasi fo I ma nisi o mai o lo whaatari talia mātou wa normal whaasolonga le numera o atu le o le whaiwhi au le malona whale tua e numera fast food walu le lato numera le winga o lau tala le whai atu fast food lima ma ua mala ua tali ai fast food walu le whaiwhi au lea ia ona umalena va ayo mātou ele fo mai tosi mai mātou ole I lisi potu o mauti o atu potu nā tu sama le iwa I le se fulu mātou ia wei tutongu le potu lea o umana va ai le fo mai tosi mai ai po le
around half an hour. Ia e wala au mai la sau lo teine leisi teine tau si mai sau wa avatu le whaiwhi au. Sau au le numera whaiwhi au wha walu pe o le na o ta ua. Lea la o au le te o ma ua le fast food lima. So tu sala wha lima wha ono wha fitu le ua misi le lua, misi tolu, misi ma ua. Ia ai te le o fasili atu i le isi teine le maso so. Ai tau mai le na numera le fast food. Ala walu wha walu. Le winga na tala. O la vai fai le a mio na tatu samo. O lunga o le masani. Ia, ona le fetau i eile o le winga o la utala. Ile le wha mauni. O le winga fai la ele na o wha asoa. O matou tala noa i ma nai isi tangata ia o le matou le wha tentali. O le winga la utala. E whaila o le wha maoni o ngā luenga na whai ele tamai taifo mai tau si mai lea. Wa skipi mai ai le fast fulu. Wha tasi, wha lua, wha tolu, wha lima, wha ono, wha fitu o le wha vanu. Sau avatu le wha vanu. A lea e ala atu le mamalu o se tātu o tunu o mai le numera fast fulu a ngai le wha fitu. Le winga lea leo te wha soa atu ai. E whaila o le lea mi o tonu o le tau si mai lea. Ia au le fa mauni fo fe au ia i lo ua lea ta tonunga na wa o mana tu natu fa pe le na taimi tolu male afai tu la o mato fa tali i le mato ava noa e mauti o i le fo mai ai sau ale le fe au la i le numera fast food male van skipi mai le numera fast food le fa fitu ai oso fe au i over ai fo mai ia ale ua fa pe ai per mamalu le tu nu le mai le fast food anga il fast food male fitu le ila ula mai tau mala uva vai o se mele mana ia tele io e sa wa fai le masani fai le loa peta iane fela o ele mi otom fela o il fa maun le winga lana lo te fa so atu ai fai fo ila la halu fa pena i lungo le masani ia ala sila mai le li ia o ele fo mai tau si mai i lo le fa maoni ia ina nei upu vale o ile fai fe au le winga la utala fea fo ila o yel fa maoni o le fai fea se tanga ia ne la ila na numera fast food valu na fa pe sa no atu le ai fa nga solo mai pe tato numera masan o le tato se yo o mai la vai lo numera fa va you know what to le well ta ilo ia po le asa o ela ngona ia po le afu isa fa so ma nei fo e fa so mai ai au le tu langa le na ia ele fa pe le lo na fa pe o le tata lo atu nei i New Zealand le ai no a le winga la tala la o mai tau ma la o fa longo ia no walu ma lo fa no i lo wa inga le na fi ina o umana va ai si o tali ui lava ina o pe o no ta o tonu ma le afai tu la o ma to fa tali ia ai watu fe au masalo au fika ko pe na o se tu la ma le afana ye fe au yo ala o va ai lo fo mai ma va vena lo se ia ale pa ia mele mamalu se tatu tu no o fi ai ma ia over 3 hours ia ai le winga na lo tala fe la o ye fa maoni e fa tau no o ai fe au manga luenga ia ma ma file fairness ele o fair me a wa atatu tilo ia lai tu sale le restala lan to tongi el fe au e va ai el fo mai ia ma le restala fo lan to tongi ma e au e va ai el fo mai fa pen mamalu le tu no ulea skipi mai al fast food wanga el fa fitu ai oso le fa valu ai mo ia ale wa fa pene ele numero fast food wanga el fa fitu po le si afai tu la el fast food minute taluna te al fi au mai fa valu ia le fatu ato e backtrack mai le meanga i tu el fast food ia o se fa no anga tele ma se le fia foi ia ai fa longo ama ma tilo ma le fa no ia ai fa anga solo pe fa pena por kalame o le fa tau no ino tiu te matofi ia ma fe au manga luenga li ma tamai tai fo mai tau sima ia le na po le ala sa fa fonga mai le fa soa ia tama tope mai sina fa soa i le tato maftanga i lunga le Facebook ia ona o avatu ai fo ile o se silangona ai pe o le fa soa le na i se isi va ainga le na o va ai ma o mai tau wina ia e tonu le tatou fale mai telele i to sivi ia le aila ele na o fa le anga ina se ngaluenga o le winga o le tala ia tatou fai mea
tatou fai mea fea ali io e se kau ku e mea ngar masangi lo ke ia wa nga ia kuiluma fai aku ai foi ia le mea tu sale le ia tu pela tu tongi el fai fe au ma le tangata masani e alu e va il fo mai ia maka ika fo ile e fa kali la kangu me la fast food lima ai sa wal fa valu oso ale ngo fo fast food fit so le se fai fa le ia ka come fai aku ai foi isole e le mana ia le va ai le winga la ta itatala e le mana ia ia le leifo ia fai ma tala fa manatu ia ai pule astafune le laolo na va pe fa pe ngang fai le mea pule astafune ia le laolo na va ia ai mana ia fo fa so atu ia pe fai fo i ma langa manatu ma langona ia tato wo ta mo tato tilo va ai ia pe le mana ia fo ia ai mana ia ava se fo tuanga ia po ia ave fo tuanga ia le tato pe se la le na tasi le lotto fai e mea uma male fia ia ma lore ma fta mai se tato tunu le nei fia It's
Eni pole wa toa ia le na usina atu le tātou pese le na tasi le loto ia tasi le ainga pe ona whapena ia ona le tātou whaasoe pe ona tu ina atu ia o le anganga le na ia tasi le loto ia wha tutusa foi ia mawhai ia whea le leile I mea kako sa mua so le ia koe foi ia le na lea ua 5 minute o te ainele I tu laiva ia mātou ni usila nei ia o whea lava o mafuta mai si o tātou tu nuu so o se vai panoa le lalolangi ia o maua mai ai le tautua ma le au nanga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ma le tau au auna ia tole foa sai on arafa mausili le nei fiafi ia ma lo le mafuta mai ia whaftai telefoi ia mo le tariaina o le au nanga ale tātou ala leo I utou maota malawa ia whea lava se vai panoa I tonu o tau sā ia ma tutonu o whalewhainga anuenga lo whapena ona mafuta mai ai si o tātou tunuu ia ma lo whaftai tele mo le tātou I vaivanga I le nei fiafi ia le ua 1 minute o te nei le tu laiva e o leise o tala māneia ina ua tau nuu le vaalele I le afiafi o le asfareile astronai asalolo tamaiti ia ua tusa male tolusfulu I le tolusfulu mal tasi tau sanga talu ona le maua se avanoa e whailo tamaiti e savai ia po Samoa foi ia ona o matau nuu le masi o granddaughter I le afiafilas Faraile I Samoa ia manga ia tuloe tuli vaya le va moe alu savai le winga la tala ia it's over 30 years ia I man ia full experience something that I have been through ia saulola ia leo over matos futo sanga ai toi fo ia tu and gone through the same experience was very much interesting to witness ele fo le vai au le winga la tala o lo tupu pe lava ele afiafi la lo las Faraile tau nuu lo mato wo tuli le va moe fo ile o le tu lai fai le afiafi o le fiafianga la male manai o le tulanga na o iai ona sa fai ia malanga fa o popo le a va ane mo le awina tu fo I o le bamalu si o tātou tu nuu ia mai upolu anga I savai o I fo ila e tate mauti noai le to atele o le le majority o tangata nuu o si o tātou tu nuu le upolu ia o tamo le motu po teini le motu tosala o le va o le fale nana mato wo ai I savai ia ona toe watu leo le isiva ai le onu toe watu leo le va muli I le valu tusa walua malanga fa au popo ona o le to telo le mamalu si o tātou tunuu ia o sa fia fai malanga I savai e fai lotu tamaiti ai le winga la o tala e fa so atu ai foi I le manaia e ese le manaia ma le matango fie le va ai ma le fa anongo ia ai ese foi le le matango fie foi le tilo I winga o tupulanga ia e lua mea lana tamai taua e iai lava le tamai titi ma le teine titi o lai loa fai le fa alo I tangata mātutua I iesa mātutua I tutono o le nei fete e nai fe o mai I le tau mawhai ina ia maua se avanoa e alua I le vaa leo le wha wa ina ua e laki mātou wa tusa sa mātou tua a e tanga I fo ile ia I le toa tele le fe o mai ma le fete e nai fo ile ina ia maua se avanoa e te alua I le vaa le wha e whinaua o ia e whinaua la o ia ia I lau mai tau I lau whinau ia whinau pe ala iai ma le nganga wha alo e nai o tātou tua ie o mātutua I le vai I tutonu o lea fe o ma inga sa fai ina ia mau se avanoa e alua I le vaa leo le wha o le mea lana tupu
e mau te o atu lo whetitoa e tu sa e whafolo mātou ma whetitoa e tapuni loa wa tapuni la whetitoa ona ua lava le pasese le vaa e alu ai le tu la e wha ona o le isi to tele tu sa e se to tele o le atunu na malanga na isa vai ona o le lotu tamaiti e mau te e tapuni la le whetitoa au titilo mai i le to tele tu sa o le afa le ua wanga i mai e o i le vaa mo le amalanga isa vai a o le isi afa o le toa tele ia le o tapuni le whaitutoa ua le mawhaina maua sola tu wanoa le alai pe ona o ta ua ona whai ei le o le malanga wha o popo o le vaa i le itu lai ono ia ma le itu lai valu i le po po leo le asfaraile asto nai ai aso sa lolo tamaiti e se le mata ina le vaai o le peilana o whai atu e lua mea ta ua na o tutilo iai e iai ale tala vou e matua iai te lelo na whaaloalo ioe ui lava ina whete nai ma whe o mai ma fufusi ia alai te wa ai atu lava i tupulanga o lai iai le loto whaaloalo i tua ama tangata mātutua ia ai fo le tupulanga ia whai mea le whekau ia o le mea la ia tata tilo atu ai nā winga ia whaatasi fo i malanga ngana o tu ai ngā mea tumutumu whapene ia e lua me o ia a le faali ai le fiesio woles ia ai tausi pe le ava ma le faalo e le isi tupulanga ia tanga ese fo mai e malie fo ile ile ta faalongo ia malata mai tau ia ai o le mesili na taua o le tilo atu ma le faalongo atu ia pe ana o fa yatu o iai pe tupulanga i tausi le iloa na ama me whaaloalo i tua amtanga te mātutua lo filo ai ia iai fo tupulanga ia matua le ai a se whaaloalo o iai ia ai o le tūlanga le na e se le matanga o fie fo ilea o le tau nuu atu fo i tilo matua i vava ai ia wasaka o fo ika iai nawa i tau o ta onga ta i te uponu ia o lona tu wale a onga le sfarele ta tope lo e tuli le vaa moe lea ia o akulole o sa isa vai alu po ato las faraile ma po ato las to nai ia o faia o nga tala fo ile ma o nga pesel vai nga le o nga iponu mai savai ia awalu la to sao le luto maiti ia ma nei fo ile ta ita mai tau te le fo swinga mai le vai tai misata ia ta ito o ta o nga sama la titi ma ma o nga iponu ma watu alu fai luto maiti savai ia ma le nei tai mi wat alu to pe ona o fa so at it's over it's over 30 years ia a le fatu ata toi fai lotu ta mai tile sa vai ia mana ia o ka samata ngo fie fo yo sauni uninga nai fa fe ngai fai fe au tono o ala la fanga o fa pe naona nganu lue ai ia mana ia fai fo le pa mula to ia ma le size 2 le peseta to sekia ia a le tau mata ngo fie le tau ila vai na vevela ole vevela matautia ia ai matango fiele lofa le tua ia mana ia fo ile sili ese o lona lofa malona ngalilei uila vaina fa pe nao na fe o maima tau mafaila vele tangata ia maulo na vanoina ia one misi le va alfa one misi le va ole ono ia vai le wo o tua ina fa au popo o le va ole valu ia ona ole to tele o si o tatu tunu mai le mo tele isa la fai ia fa pe naona anga ia tu isa vai mo le lotu o tamaiti ia pe ona sa fe nga ia mo si o tatu tunu ele vai aso o tu na ia tu ia ole na le fa astasi le na fa aso mata mo fie mo tato ia awa fo ile asia tu i ainga ia ma fa pe na fo i ona ma futatu fo ia etu sa fo i ole fofanga sa ia le tato pesa mai any grace ia tawalunga tu ai fo le fa so ele nei fiafi ia tu sa fo i male holiday sa fa pe na na sia tu ai sa mo Oh
mata o le fia mai le tau sala ia Any Grace. Ia, le nana tai nātu e whai ui nai fo isi nā wha asoa e a manga ia ukala mai Samoa. Ia malo, lea ua sa fulma le 8 minute ua te ai nei le tu la e iwa i le afiafi o le aso whareile. Ia, i New Zealand nei po au kilani foi i le ofisa whaasalalau o le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi i le nei foi e fiafi. Ia, o lea e tilo atu i whafo ma nei re tau ia malu mai foi le nei po. Ia, ai e le tali tonunga o lo whapena foi. Ia, o na manuia so se vai panoa o le lalolangi. Ia, fia lava o lo mafuta mai aisi o tātou o tunuu. Ia, mai eva mai ai le tātou porkalame le vai vanga ma tau sala o le afiafi i le nei foi po. Ia, o le tātou pese o le atai nātu mo le atua ilo whaanga o le tātou porkalame e vai vanga ma tau sala i a tātou pāanga umalawa e mafuta mai la loi New Plymouth. Ia, vaenga le ilalo atu i Hamilton, whaasolo atuanga i ngā New Plymouth. Ia, o atua i oi Hastings, i oi o lo mafuta mai e le toa tele o le tātou porkalame, o le tātou pāanga. Ia, ila tau lo fia la mai mafuta mai. Ia, i le tātou porkalame le e vai vanga ma tau salo le afiafi, no le tātou ala leo le radio Samoa tala ave, ma le TV tala las. Ioi, le alala aluatu pese mana ia lea, e fai me i mafau ngol vaenga na, vaenga lea. Lea, vai mafau mai tātou. E vai vanga le afiafi. Ia tātou whaanga lo mafuta mai e le tuatu lea mai i Hamilton, ia whaasolo atu lea mai Hastings, New Plymouth, le vaenga o
male na moi el pesani pese na momolia tua yelo faanga le tātou por kalame ma tātou paanga unga lo mafuta mai i le tuatu lea ya Hamilton ma fa solo tua yanga i le lo e fatalo fatu i le sunga ia Juliana malai imi le mafuta mai i le ngata fo i leo to sala ia fu ala faele ma lo fa tele le mafuta mai i le tātou por kalame ni fiafi ya le mai ta watu o lo fa pena na mafuta mai foi to tele si tatu no mai Wellington ya ma lo lava fa tele ya mo le tele ina foi le au nanga le tatu wala le le radio samo tala ave ma le TV tala lasi tonu to mauta malawa ya po tonu to sa ya maso se vai pa no lava o lo fa pena na ma ua mai ai le tatu wala le pesala nei mo o to o lo mafuta mai i le motu tele ia po o le City of New Zealand Wellington le na
whatali ia lea ua o mai i le tātou pesele nei ia e tai nātou ngoli tuai o lo whaanga o le tātou polokalame le vaivanga matau sala o le afiafi mo le tātou atunuu ia o e o lo mafuta mai i Ausitalia tātou paanga o malama le tātou atunuu o lo mafuta mai so se vai panoa lava Australia Sydney, Brisbane, Gold Coast ia o stete o Australia o lo whapena na uma waisi o tātou atunuu ia o lo mafuta mai ma vea pea le tātou au nanga le ala leo le tātou radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi mautou paanga ia le pesele nei e tai nātu mo o tau ia e mana tuai o tau mna i tātou e vaivanga mai tau mafutanga o lo whianga iai e le nei fo ia fiafi Fonga mai lore o Australia la tau ia
Just tia ma le tātou pesalena mau ngai ma fuli mai. Ia, na tai nātu ma mole tuai ala whaanga le tātou polo kalame. Mōsi o tātou tunu ma pa anga lo whapena ona mafuta mai I so se vai panoa o Ausitalia. Ia, le ua o atu I le tātou e vai vanga ma le tātou tunu. Ia, mai so pa anga lo whapena ona mafuta mai so se stete o Amerika. Ia, ma lo whaftai tele le mafuta mai. Ia, o le nā ua amatana malulu o tau fo... Ia, ngā le wasa la amatanga mawhanawhana mātou. Ia, nā fo amatana malulu ane o tau. Ia, o le taimine nei. Ia, o pese lava e wha mawhanawhana e wha mai pulu la I o le ia afu ma wha mawhanawhana. Ia, ma wha fonga mai le musika. Tau wha te ai sina malulu. Ia, ngā la. Uma mea uma. Ma moli atu ai alo whaanga le tātou poro kalame. Ia, mo tātou whaanga ma le tunu o lo mafuta mai so se vai panoa, so se stete o Amerika. Sound like echo sound.
tātou pese ua umata ua soli. Le nana mole tua yelo whaanga le tātou por kalame mo tātou paanga umalama. Ia mai si o si tātou tunu o lo whapena o na mafuta mai I sources tete o le atunu tele o meleke I Amerika. Ia lea ua toe se fulu ma le 8 minute o na tale o le itu lai se fulu. Ia ai ai le manatu a tale itu lai se fulu. Ia o na whaamutaina lea a whapea fo I toa tele pea o tau mafuta mai. Ia tātou omi atu lea mo se isi a whaitu la. Ia a o le o ma na ia lava le vaivanga si o tātou tunu. Ia masalo ua whapena foi o na whaamaliaina ia I le au nanga ia mai se fo le whaaso atu I ni nei talama lia ia mani nei talama neia ia sa maua mai foi le asia singa na asia tuai I si o tātou tunu pele Samoa. O le isi a utala o le tūlanga lea I vaenga foi lea asia tu ia I mo ta elenga ia ma ta faunga fo ia po o tātou ma ta fanga ina ua umale lo tu mai tili asusa ia ona matou anga ia tu lea e fai fo sina e vanga ia vane le fafonga si tātou tunu ia sina ta elenga fo I se ma ta fanga ia ona matou anga I le anga I le tua sau ma se au fa na to te le au kumuna ka vale e ma guai fa kumu ka vale ia alu le matou solo anga I le tua sau ia e va ai foi mata ia matilo se mata fanga e tau fa malu ai le vela o le tau ia ona matou anga ilea I le vai moana ia ma fa pena ona mau ai le avanoa ia matou fa nga ina le mata fanga e marolo ia ma fai e foi sina ta elenga lina aso ia ua fai lala o fa aso foi ma le tala ia e ui lava I nei e langona le te I ma le fa noa ia ai pita iane ia sa iai le fisoasoani ia ma fa penao na manuia ai le fa nga salonga ma le taunuunga foi o le e vaivanga le na aso le winga ala o fa asoa I le na maua I tala mai Samoa I le aso to nai ai aso salo tamaiti ia na il tulanga leo le malemo na malemo ai se tamaititi I matafanga lea le tufa salenga I le matafanga I can't remember le no ai le na sa le mafai o na maua se faaolatanga mo le tamaititi na malemo ai sa le ile ta elenga le asto na I au le aso salo tamaiti ia ona o le ile aso salo tamaiti aso mafua pe ona ta ona matawanga ia tu lea ia ona fa penale ona tupu is fa le fa penale matuta faunga pita iane ia o le vi inga mal fa afta tele lo mat ilo tatu tua ia ona e o mai pelo na nganga ma soaswani ia ona sa o fa nga ina le CPR sa o fa tino ina le CPR ia ma fai ona o tuai le soaswani e sialo fo isa a faina ona o le tailenga ia ma o le nganga fia ma le fa afta tele I le atua ia ona o le poto ma le atamaina whapenao na whataunu uinai fo I lea fuafuanga ia ma toe o atuai le whaonatanga e mai se fo I o le fisoaswani ia ma ua whapenao na toe maua le fia ma le oli I siatalii ia o le winga o la tala o le asonga fua fo I lava na I le same beach I le tusalenga le na fo ina toe malemo I fo I le sistema I titi la suma fua lava lea na toe malemo I fo I le o le sistema I titi I le matafanga lava lo tasi ia peita iane ona o le winga la utara tu se le to tele ni tangata o tatu tunu e mai se lava I tuai no ia e mawhai ona la to fa atino ina le soswani mua lea o le first aid lea po le CPR ia e mawhai ei ona maua se soswani mo whanau e malelemo ia po tangata fo I malelemo I ta whaonga ma ta elenga ia pita iane I le mātou ta whaonga
ia sa mawhai ona o atu le fesoasoani mua leo le whataunuina o le CPR ia ma toe whapena ona mawai le fia ma le oli ia ai maise o le whaafetaitele i le atua ona o le fo i poto ma le atamai tuuina mai ia mawhai ona whaatino ai ia ma toe o atu ai le fesoasoani mo e o loo fia mau le fesoasoani i taimi o whaalavelave whapenei le winga lao whaasoa ia o tangata whainga luenga ia i tutonu o whaletari malo nei au te leiloa pe iei se isi o lato e first aider ia mga whai ona whataunuina pe whaatinoina le CPR ia pita iane ia o foilea le tūlanga watu a lato ia na ona whaali o li o ma le mawhaina o atu se fesoasoani ia au le fesoasoani tele na mawhai ona whataunu e lato ia o le pala aulo le taawale foilea o whaalavelave ma taunu vave atu ia mawhapena ona maua ele fesoasoani tele pita iane ia o le tasi lea vaenga o le o whaipea ma whawhitauli su tātu utunu ia o tūlanga lea mai sale me o le malemo pe malemo ia e le vavena o atu ia se fesoasoani whapea whataunu o ele CPR ia ona o atu ele whale mai o maua se fesoasoani tele mo tangata na malemo ia mana ia lai tangata whainga luenga ia tutonu o whaletari malo ia masalo o iai ia pita iana i le aso ia ele i maua so fesoasoani whapena pita iane ia maua fesoasoani mo le atalii ia ma whapena ona maua ele fia ma le oli ia o le whawhitai tele na e watu ele whaasoa fo i nei fiafi ia e mātaala fo i tātou langona fo i le whaamawalalo fo i le nāso ia ai o le mātaala fo i ina ia mawhai o na whatau nuu ia le fesoasoani i taimi e te tau ai mo whaalavelave te tupu ia o lae maua le toa le lei ma le angawaa le lei e whatau nuu ai ia tātou fuafuanga ia whapea ia na o le tātou tiputilona ia pe a whapea e anga ia tufo ilea i siu tātou tunuu ia ma ngai i e vaivanga i matawhanga ia o le mataala lava mona ia tātou walo ma whanau ia ina ia awane i tutupo ni whaafitau le tusa fo i pe ona sa iai ia e maise ia o le whanongono watu na inisi alu ma whanau sa le mawhai ona o iai se fesoasoani ia ma whapena lava na whai winai o lātou soifua ia ona o le malemo e whatalo whatu i le awhionga i le whalitua ia Emma Frost o lo mafuta mai i Melbourne i Ausitalia ma lo whaftai tele mafuta mai anti ia la ngata fo i lea o le uso ia whafota Blady ia o lo ua whapenao na mafuta mai i New Plymouth ma lo tia ia whawhelo atu fo i le tausala le sunga ia Cecilia Ngango tuinga mala whawhelo atu fo i le sunga ia Tups Tualima lea ua mafuta mai ia whatalo whatu i le tausala ia Jama Patea Awam. Good evening my dear ma lo lava whaftai tele ia le tausala ia Fua La Faele o lo whapena fo i ona mafuta mai le tātou mafutanga sinima taifela ia o lo whapena lava ona mafuta mai i le tātou polokalame i le nei fo i fiafi ia o le a taina tula le pesele nei momoli atua ia lo whaanga mo utou uma lava o lo whapena ona mafuta mai i le taimi nei lava i le tātou polokalame le vaivanga ma tausala o le a fiafi from Laken yes if I yup hi sister Ella Frost lo Foster talo palama malo de mafuta mai ia papelo e tupoe iles tausala ia tiana mulianga o lo mafuta mai mangele talo fa Raymond Manua Fafte tele mo le mafuta mai e pesala nei mo uto umalaba yup so am I so tiny ia wala tiny papua yup Kununo, ia lele ia so kununo. Yup.
Faksay Tiana. We'll see you tomorrow, sis. Hi, Safo. Kay lava sister Cecilia. La. Lo kukele Ali. Lo kukele bahan mana Ali ya yo. Ya wala malon na lo fia ai vai ngale ya ole o tau nu mai le tato pese moli mana o ye vai ele o ma ko fu ngi fulu ya wan matu ya Raymond ya wan watu fulo Papelo ayatu ileta sala ya fatali ya lea ua mafuta mai o Amerika po ile mafuta mai ya ileta sala ya fatali Big boys close. Now the town see no much to live for Apungai. Nights out to Maya, oversee Apungai. Judy Balala, Ufe out, it's a little tiny. Out for found to a name, but it's a passy. Jimwe po malibali o ulo macha Ubeja ulingata ifashia akukula ona macha Ile o au sifabali fumasile ono po Ile o sifata avile amasifu ulo Chama asimadu Wi-Fi ya Jano tuikolina Shakila Raymond Susa tahu oleh papa lu ngomong pese le soli Shakira Kita abalilena isa wai Atu mama mai Alone see you na ulang on the baby see tomorrow morning. Away,
time to fight to HITOT. Oh, my watch, I tell you, need my boy, even to the man. How to do what you want now, my life, I'm not. Oh, till no, I ain't. Miti mai le fulo. Jaruna e apalai le fale fai ale mala. Ele o au se foi vale for masile o bo. Ele o se fata na me masi fulu no. Ele o se tama asamanu. Wi-Fi vapea, it's a new to Cocolina. If I'm on Partai lama substolima, partai mo le pakan mo le po e fiafi le tatu lame. Sekiana Ialana le tato peselena pe una moli mana ma yai le sunga ya reima ya ma na ya tele ya peseso ya lela ai mo moli mai loa ma le moli mana o fo I o le sunga ya to lima sorry kali mai ya so kilo po ai fo ya mana o met peselia pe uma fa atali ya le na ai tai na tu fo ila me pesele nei ia pe ona moli mana o mai ia le tau sala ia fa tali fai mai ua kali le ulo oi ea sa ola ia sai fa fonga mai I se fai ta wai on no kele ke la kali le fu ke la amen le si fi ala ulo so baba tam I lo o si la fa fonga mala mo I cambia el uno si fai ya fatali le pesele nei pe ona e mo mana o mai ai ya wala vai vanga si o tatu o tino ile nei fi check this out. I know you're gonna dig this. Sole California, Shausha Ibayo Shitala. Ete Tangia Opa Along Bulo Pai Shaka. Ua no Fatule na Fatia Olo Wanganga. Aolea Utelefono Fatu Malitala.
gonna dig this. Lena o le tali lena pe ona mon mana o mai ai le tau sala ia fatali ia awala vai vai vanga si o tatu tunu e le nei fo ia fiafi le ua fa minute o te nei le tu lai sa fulu ia a afalo le tu lai sa fulu ia ona fa pena fo ona fa mutaina le tatu por kalame i le nei fo ia fiafi ia sa o so le a manganga mai le ulo ali malo va tele que le ame o yele ulo sol ya me fo ya le tato pesel nei ya taimi nei tai ao ya mo dia toya no fa anga le tato por kalame mo le vai vanga ale sunga ya chups to lima lo fa pena ma fa mai I mangele fa tele mo le ma fa mai le tato por kalame ele nei fo ya fiafi. This is for you, Chips to Lima, and your family. Yeah, I've taken enough to me. So
talo fatu le faletua ia peau le ulua ia li ioane ma lo fa tele la sunga le faletua mo le mafuta mai le tātou pulukalame i le nei fo ia fiafi ma lo hoa fa tele Uma fofão lá fora para ir lá comer. Faz tele peau. Ya, malo foi ele sui fora ia. Meu uma só me dia. Oh, to fire. Time day time. Olha lei falei tua ma fofão mãe Seki a música le fai ma fofão mai vai ngale ali tau sala Cecilia ia o pese ana te tau na tātu le fia Phyllis Farrelly ia a wā foi ia e vai vanga ma tala noanga foi ia ma le mafuta mai o si tātu tunu ule nei fiafi ma lua fiafi from Ben vai ia e awalofa atuai e si o uso ia whafau tipledi o lo fa penau na mafuta mai ia I le lo ina I New Plymouth ia le pese le nei mo oe ia ma le ainga le nei fo ia fiafi Sure Faletua yeah coming up next forward Cecilia Malola Vale Onsai Mai Fossi Mai Se vai pôr uma fanga ali, a não maniti. Você vai falar. Dai, lima mai. Telefone mo lima mai e la sunga seta ya manu e foi malo longo le pi lo que telefone oi
tau sala ya ni wa neta lotu sifa. Update tele mo ma mai dia. Talo Felice. My love update tele mo ma mai. Is it Brisbane in Australia or Sydney? Update tele mo mai. Brisbane, lei ma ropa update Lise, tai mo le ma mai. Ma lulu ke sabi. Oh sorry. Ben mai mo le tato pesalena. Ya, mo le tua ia le fa anga le tato por kala me mo le tau sala ya fa photo lady. O lo ma futa mai ia I New Plymouth. Ia le o tau no mai foi le tato pesa mo le manao mai le fritua ia ya pea. Ia, awala vale e vai vanga si o tātou tunu uile nei e fiafi. Ia, le pese mai le Love King, fai mai. Fovo. Ole nā. Ia la anu aku. Yo, it's another one. Another one. The song is called Fovo. Fovo. For all you people out there who like to relax. Alright. Ya, mon mana o mai ia le falisua ia peau. Ia awala vale vai vanga si o tātou tunu. Update tele Lise, malo kapsay mo ba tonight. Yes, yep. Pese Love King sole ia lena pe on moli mana o mai ai le falitua ia peau ia awala va ia fasau nga si o tātou tinu ma le tātou e vai vanga lunga le tātou wala leo le radio Samo tala ave ma le TV tala lasi ia ma le au nanga li nei e fiafi le foi la o tau nu mai le tātou pese moli mana o ia mai le falitua ia lise se walunga
all the way from Brisbane. Ia, le pesele nei whamai a mawai wanga, mo moli atu ai o nā no whaanga mo nei o na ainga uma. Ia, o wofo I so se kalope, so se vaenga o le kalope, ia, o lo whapena o na mafuta mai aina I o na ainga. Ia, ma wofo I. Ia, le pesele nei mai a lise, The next song is mo o example to number, umalava, o meaning mafuta mai we nei should give our lives yaki. to Jesus because He's the only one who can save us. Ta lofa lipo, na loi mafuta mai o suga. Glory for the tattoo pese a mawai o wanga. Ia, awana whai le tau sala I alise, mo na I o na ainga umalava, so se vai whanua le kalope. Ia, so le fo ia, ma lolipo, whaftai mafuta mai. Fiona Fatope out, Manay Alamanay, Musika Naye, Passe se mani e Africa Sbagliato.
tātou peselena ma vai wanga e pe ona sa moli mana o ma iai le tau sala ia lise all the way from Brisbane ia awa lava le ewa e vanga ia ma alofa anga foi mo nei ona ainga umalava o loo mafuta mai le tātou polokalame i so se vai panoa ia o le kelope lea ua taunu mai foi le pese moli manao ia mai nei o tātou paanga mai nei afu i savai ia le sunga ia Owen ma ai lopa le mafutanga lea o loo ewa eva mai o taatiti ofisa ma afiwa e ia le moli manao mai le tātou pese le nei nofo i sala faila o motu iyo he sala fai ia lea le pese la le nei e pe o na moli manao mai iai mai le penina o le tia fau nofo i sala faila o motu e awa lo fatuai ia mo le vai vanga lo mafuta mai i ne yafu i savai ia le sunga ia tatiti ofisa ia ma le sunga ia apiwae ia from Owen ma e lopa yo lalo mai la ia awe taro fatu i le tausala ia whakpe ma le tolo mafuta mai koi i either Sydney or Brisbane i Australia ma lopa te tele mo le mafuta mai Thank you.
nina o le tia wha ma le tātou pesele nā no foi sa la whailo motu ia sa mole mana o mai ai le sunga ia Owen ma e lopa ia wala vale vai vanga o mafuta mai I all the way from the Yafu Savai I le sunga ia Tātiti officer ma awhiua e I le tātou porokalame le nei fo ia fiafi le fo I ua taunu mai ia o le pese mole mana o mai le tausala ia fo ala faele ia le asau noa mai ana le loa o e o te ana le ai o e o te le lai loa ia ua lofa atu ai I le tātou au eva ia ma momoli atu ai o nā lofaanga I si anapani popo ia la faele ia ua vala ai ona o ngā luenga ia lofangia le atua ia whapena ia ona tausia le lofa maleanga le leise taimi to e whaafo mai I whanua ia a o maua perfia ali fua awal kangi sa kangi ia le pesa le pe ona e mol na o mai ai ia awala vai vanga si tātou tunu ai le ngata foi lea ia o si au pani popole na pe ato e faula tia mai ia pesa le nei too crazy, but every other girl you meet is too crazy. Sure, them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi? Come and rev it up like a Harley. Rise the best group, always forbidden. I promise you not doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horse is a carrot. I need you right here. Update info le to sala fa well le la moli atu lo kana moli tina time mia foi le weekend Is that
Le puni ala vanga ma le tātou pesalena na le se noa oe o te le lai loa pe ona sa mol mana o mai ai le tō sala ia fo ala whaele. Ia, awala pa le vai vanga si o tātou tunu ai mai se foi. Ia, o si ana mana mea o lo wha pēnā o na vala ai o na o le whianga iai mga luenga. Ia, le o tau no mai foi le tātou pese le whatu a umatu nei ama saro pe luani pese i o vai. Le tātou pese le na tātou ia pita iane o lea e moli mana o mai ai le sunga ia whapa ia tu ia. Ia, all the way from Canberra. Ia, lea lai moli mai ai o nā lo whaanga. Ia, awa lava le e vai vanga si o tātou tunu le ne fiafi o le atu e tai nātu ma lua fiafi mai a pen mai. Ia, mo le sunga ia whapa ia tu ia o lo mafuta mai i le tātou e vai vanga le ne fiafi. Fatalo fatpo ile sunga ya fa vai o ako ma lo trido lo mafuta mai. Ia fa bena fon fa felo ya tu le sunga ya Elena Helen's Sugar Lips. Ia o lo mafuta mai po ile nei fiafi. Fatalo fatu foi le sunga ya tai o fo yo. Ya malon ma fatu mai le tato ko kala me le ne fiafi. You're most welcome, Papa Ian. Time on that domain and eat
tausala ia ia tu ia ia tali tono family ina lau fasausaunga ia e mese foi o le whaafonga mai tātou musika ia wa lava le tātou e vaivanga o le nei pō tia i le angai inu le ainga ia o le tātou pisele na whapena na moli mana o mai iai le suga ia Filippo Leolahi all the way from Sydney o lo whianga ia mga anuenga o le nei pō ia le pisele nei pe ona e moli mana o mai iai ia wa lava tātou e vaivanga o le nei pō. Yeah, most welcome, Filippo. Manuia whianga e oi mga anuenga o le nei pō. Sala po ang manuia po malolong o le ni latte.
Wale ta whaonga e teru ma le tātou pesalana. Tia i leanga i nu o le ai ngā e pe ona whapena na moni mana o mai ai. Ia le sunga ia Filipo Leolahi, all the way from Sydney o loo whianga ia mga luenga o le nei po. Ia le ua lama whaai o le tātou porokalame ua toe se fulu ma le wha minute. Ia ona tā leo le tu lai se fulu ma le tasi. Ia ai le tari tanunga. Ia whaamalia ina pēr lau tō whaasausonga le nei po. Ia ai mai se foi o le tātou mawhatanga i lunga le tātou ala leo le radio Samo tala ave ma le TV tala lasi le nei foi e fiafi. Oski Band ma le tātou pese le nei e au i le tauola e au i le whangota ia e whapenao na mori mana o atuai le tātou porokalame ia maua lo whaatuai isi o tātou tunu o lo mawhuta mai i le nei foi po.
skipen ma le tātou pesale na e au i le tauala au i le whamota. To e tasi ala o talamana ia le ala a whaaso atu a le to e 20 minuti o na tāle o le i tūlai se fulumana tasi ia o na whaamuta leo le tātou mawhitanga i le nei fo e fiafi. Wa o mana tua i le weekend le na o matu nei ina wa o malota maiti ia o na whaanga solo mai le le asol lulu astofi ia ma le asfarai le savai na whai ai le whaalinga o mea tuto ale au whai whatuanga na mata ina fo i lea vaenga fo i le mai tau ia ma le mata ma le whaalongolongo fo i e iai la ia nei taulelea pe to tolu e pe to whamai i le alalawhanga leo sa mata i tai iyo e ea makongu mai ia na ona awai mai la vaenga na i le whaalinga lea o le winga la e leina o whaasoa ona o le tūlanga lea laua o iai ia alalawhanga i Samoa o te tari tonu e le aise no o Samoa e le o iai le tūlanga lea ona o le whaamalosia fo i matanga luenga ia o le mele o le whaonga ino ele tuto o le ngatai maumanga ia o whala au aina ia po whala au whai mea ai fo o le tele la o la wa ai e whala au lai e tuto e tangata o nuu o kapisi o tomato o kukama o foi leo o tele le ese o itu ainga whala au whai mea ai ia ua toaanga ia nei o tātou tangata e tuto ona whai ai leo le whaalinga lea tu sa vai aso atoa ino o malota mai tira su sa ia ona whaasolo atoa i lole le vai aso na whai leo le whaalinga o mea tutone ia le au whai whaatoanga i sa vai e tolu aso ia whapena fo i lea i upolu se kia sa maka li whafo ia o le winga lana o tala ia na ofe alwa i leo te mata i te tonu se mātou nuu ia o lea la o te moli mauina i le ngata lai i Samata ia also so nuu lava i Samoa atua ua mana ia tele tūlanga leo le toa anga o tangata e toto ia whala au aina whala au whai mea ai ia e ese mai whatoanga le whai ma le talo ma le taamu ia maava whaftai tele mawhatamai tele ai ia ma lo fo i mo le mawhatamai le nei porkalame le nei fiafi ia le na o le winga lalo tala ona whai leo whaalinga ia o mea tutone ia le au whai whatoanga i salelonga i maketi i salelonga oka se mata ngofie sa awai atu iai ia le ofisa leo o tanga ruenga o whatoanga ia malato moli mauinai ia le matango fio fua o whaatoanga o le au whai whaatoanga mai i nuu uma mai alala whanga ia na whailo lato whaalinga o le tūlanga le whaipea sa whai whaatauwanga ia o le tausanga le nei ia ua le aisa tauwanga na whaia ia aua whaali lava ia le tamau ainga o le tangata lava lato ia le whai whaatoanga na mawhai ona tu ina atu mea tuto i lea tau i lea whaalinga ia ona tufa atu le famen tufa atu le o lato tupe ia ma tulanga fo ile i equipments fo ile fa nga ile manga ia por fatu anga pe yo suo ia o me fa pena ona fa manuia ina ile o fa fatu anga o malava le sai ile lato fa alinga le ia ese fa matango fie o le tulanga le e fa so atu o le matango fie o le mela o ia tato isa mo i ala fanga ma le tūlanga le nā ia ua tino lava le tangata la tau ia e atina ia le whatoanga i so se mea ia awale tau singa o ainga ia e maise foi ia o nai whanau foi le i le tupe ina po le maua i ursele ni whaatau atu ia whaatau e whia ia tangata ia tamaiti foi le pe atu ole a onga i le afiafi ia saulo le whaataunga kapisi, ia le whaataunga tomato, ia le whaataunga meana o kukama, o pi, whala au ese, ia ua mawhai ona whaatau wai to tonu lava o le alala whanga latou, ia ona mauai leo le se leni e fsoswani, ia mo le tausinga o ainga, mātango fie tele le nāpur kalame, ia ma ua whapena ona
le iai se toe whaalango tele mai o ainga Samoa ia tātou nei I whafo e tausia tupea ale winga nau tala ia e tamao ainga lava o tātou lau ele Samoa ia a ole le tino lava ia ma le mātala e ngalue ina ia lau ele lai e ngoto ai le tele o tamao ainga ia ma wai foi ma se leni ia wale tau singa o ainga o se me matango fia foi le va ai ia ma le mai tau a ka pisi mai ma lori spits ia faftai foi fa fo me se foi le sunga ia fa pa ia tu ia le nala ai ale sa ia o lau tala e fa pena foi upon na umana fai le fa alinga I sa vai ia na o le au fai fa le vaenga le mai le ofisa fa tuanga I upon il market ia fai ai foi le latou fa alinga ia e matango fie tele ma nei tele tulanga le tusala o le ai ma se ainga o mativa I le tulanga le wa tamau ainga latou ia fai ai lava latou fa tau inga tonu latou la fanga ia ale ai bo tele ia o lo market ia ma nei tele tulanga le ia tatou pese ma le maa sa o ngalua I le fa tuanga ia e fai o tu tatou por kalame le nei fia file o le mo tu 2 minutos en talo se fulma taxi ia mai e pese nei ia on tatou foi mai le ia tatou tau ma vai foi le nei fia tu sa ma le tatou por kalame ia e fatalo fatuai na ia tatou pa anga fo le futu anga mai le sunga ia spits la vea ia a mesi foi o le tofai a pau tele ai Edward Puni ia o lo ma futa mai le ngata foi le fatalo fatu ia Red Sea ia o lo papena ma futa mai all the way from Queensland I Australia Fatu ko ai ele sunga ia ba se fa ai atu ile sa ma lol ma tamai e fatalu fatu ko ai ele sunga ia asiata tu yuli mose tu imaunga ma lol ma tamai brother fatalu fatu ko ile fionga fatu ia tonu se manutafa ia leo ma tamai ko ile tatu por kalame ile nei fiafi papena fon pa felo ia tu ele sunga ia Siciliano Spio Lol Mahtamai, my birth in Australia. Auntie Tonu, we came back yesterday. Ayala. Yeah, alo fatele ko mo oi ka ko, manuia fa nga malo long holiday ko. You're most welcome, Red Sea. Thanks, Lucy. Yeah, love telling what we know.
le tātou pese mai le tia maa masalo o whitau I le leile na. Ia, ma le whaasoa fo e pe ona sa whaasoa atuai. Ia, e tusa ma le tūlanga ua I aisi o tātou o tunuu I Samoa. Tasi ala ua foi. Tasi ala o point for I lea, not a negative one. I la o mai tau. Koe a o le customer service. Te pau ala na o si au ta mai, you know, comment, a little comment for ilea, yeah, ele o matanga luenga uma, but I think the majority o la ua ma nei ale lato customer service. Ai ngai fale o loa fo ngai e ke ia por fale mai vo ai fa ala utala pe o tu langa le wa fa alua no walu fale mai ave ia le au mai fo Ivan fa fonga le tunu. Ia ngala fa le aka mai ya se smile fo I Iyo me foi fa me volista se au le anga keu ai ole au le anga fa u kila ya au le anga fa ia koi foi ia le na pa anga la u ka mai comment ia mana ia pe ana smile uma so se custom so stangata la valai serving as a customer it doesn't matter what ia serve mal smile ia onga la le leifa solo a toa I lava la ia le ia ai mana ia fa felo ai fo ele afionga faltua ia si malua tua New Albert fa vai le ma futa mai le tato por kalame ta lofa la afionga faltua ia fa ftai tele mo le ma futa mai I le tato por kalame le nei fo ia fiafi ia ua te ala se fulu male tas na fa pena na longo ina tu afal se fulu ia ona fa muta le tato por kalame pita yani sole e afal se fulu tu tilo atu sole la vai kelle al tato tu no ule ma futa mai ai ona o le por kalame o le fa tu atu e maua leva noa ia ona ua leva ona tu ia ai la le faina le ia masalo le tele piani tato mafutanga fatalo fatu si uso ana le utongi lo mafuta mai I Sydney I Australia wato atele le Australia lo mafuta mai ia fafte tele na yo ainga ia mai se foi o le tato pa anga masani ale tato ala leo le radio Samoa tala ave male TV tala lasi ia mai se foi le pa ia male mamalu su tato tunu o lo mafuta mai pea ia ma avea le tato ala leo ma la to mauto pa anga tono to maota malawa ia lea ua 5 minute o te ai nei le safunu maletasi ia Samoa le tunu pele ia pangalea so se me lava ia ilona mutaanga ia folo na fa ai unga ia o le tato te fata fiti le pesele na watu o lea lava o lo mafuta mai ia mato tele pema mo mana o mai le tato tunu I le musika ia wa tata mi te tau ma vai o lona winga la le la so tu la fono la watu la fata fiti le pe ona mo mana o mai yesu tata tunu o ma sa o fata fiti le ia wa tata o malo lo mo le tuai o lo fa anga tele mo le fionga ia smalua le fionga tua ia o lo ma futa mai tata por kalame ia ngata foi le le tau sanga ia ana le tongi ia ai mai se foi ia o sio tuangane ia asiata tu yuli lo mafuta mai fo I le tato kalame ia sili fo ona mo le tuai no fa anga mo le sunga ia Cipriano Pio ia lo mafuta mai ia mai se le tau sala ia Lise ia Ritzi ia pena fo afionga fa tuai ia tonu fa tonu se mo tafa ia lo pena mafuta mai ni fo ia le fa fiti wa wat ma fau mai la ia o ngai malo lo le sa ole le piano Love you too, Anna. And Fatu.
fa ai a tui le sa o sole o ka so po le kai lava Fatu le soga ya MJ NY Tamaloa Malolo na fitamai le ne yapi Nice one Sister Malolo Manayala break Malo lava Appetite. Talo fatu le sunga ya Rosa Ayama la bea le mafutamai Patalo fatu foi le sunga ya Famuina Alabama sione Malo na makatete mo mafutamai na yapi
Sabrina Su'a ma le tātou pesele nā mai mau pe ana e loa mai o le whatawhiti sa o halina o le pōle as whareile. Lea os fulma le tolu minute o te aineli tu lai sa fulma le tasi. Ia e le au nanga ma le tautua le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi le nei fo i fiafi. Ia o le a tātou tau mā vai. Ia manuia tele whai ngā mālo longa si o tātou o tuno whaaftei tele. Ia mo le whaavanoa ina o tō maota malawa. Ia le ngata fo i lea o tutonu o tō sā. Ia po so se vai panoa lava. O e mā ua mai ai le whaasararaunga ma le porkalame a le tausala o le afiafi. Ia ma le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi. Whape nao na tautuaina i pēsi o tātou o tunuu. Ia ai mai se foi o le mafuta mai. Ia i so se vai panoa o le lalolangi o lo e mā ua mai ai. Le tātou whaasararaunga i nei fui. Po ia i eile te tununga. Sa whaamaliaina lau e vai vanga. Ia o lau whaafafonga foi ma lau sila mai. Ma lau mai moa mai o le asa sala ua le ase whaupunga ma se ngangana foi ua le tautamali i lau whaafafonga. Ia po se a mio foi po se anga o sila mai ua le tautamali. Ia ma lui. Ia ave ia whaamangalo le au auna. Ia ma le taritununga. I le alofa ma le anga le leo le atua e maangalo ai. Ia le whaatau waa o le au nanga i le nei e fiafi. Ia mau fo ni whai ngā malo o longa manuia o le nei pō. Ia sa taimi o iluma o le nei vai aso lumana i tātou tu e whailua e le fia ma le manuia. Ia fi ia lo tātou atua whaaso i fuaina a inga o woma e maasani. Ia ai maise o si o tātou atunoo e le nei e fiafi so i fuaia Samoa.
Ai ke vai ko se mu o ko lu mo so. Boleh makan lah. Perfect lama mai.